Þeir eru komin, konsert og sending og túlkin kemur að koma hryssundar á Varmá kemur á Rólína, Kinskær og Hrakkur Já, þau ætla að loka þessari sýningu hér fyrir okkur í kvöld eigum við ekki bara að takka vel á móti þeim og takka þessum sýnendum, eigendum fyrir kvöldið Það er ekki búki í þessu.